Ia, via le tu nei tae fau. Ele amataina le tātou Paul Kalame nei tae. Ia o le a se fai mumose talo. Ia o na amatai lea o le tātou Paul Kalame ma le anga wharoalo. Ia, i o vai le tua o na mātou tama. Mātou sauni nei mātou te whalongo i la upo. Mātou whalongo i lau whetalai mai. Po le aso fina ngalo mo i mātou le nei aso o lo mātou atua. Tama o talo i lau fio wa o na o stangata o na o se auna o te vai lava o te le ilo se mea. Le ala le mua ai o na o talo mo ala au i lau fio tama i lau so soni. Anganga pa ia a fio mai oe fetalai oe le tae au le nei e moli o lau upu. Ma lau sa wali le tae au nei. Ia i le ai o finangalo maloto. Ai mai se o lau e ka le sia i le tae au nei tama. Ia anga le lei mai o anga pa ia. Tau lava ina ia whao ngā mai o lo leo. O lo ngutu ma lo lau whaiva e whao ngai oi lo mātou atua. Ia ai mōli o e lo wanganga pa ia lau upu le tae au nei. Ina ia ina se nganga. La veina se nganga mo lo malo ai fa sili na ona fa malo sia le tino ke wiso le tae au nei lo mato tua ia tama amataina e lau fio le nei fa soa amaea ia foi tu lava le viinga o le fa manu ma le fa ni tanga i lau fio ia tu mau mai le fa tawa ia tia o lau au ona ia vi ia o le nei tae au fo lo mato tua ina ua mātou wala whai mai le ola le malosi le manawa o lo tūmau pēa i o mātou ponga isu le mātou atua o na mātou vivi ia e lava lea i la ua fio o na lo alofa tū noa ma lo wanga le lei ia ua Mafulu ai i lo suafa Yesu o talo wala ua toi nei amene ia fifia lava e whatalo whatu i lau whasausaunga sa moe nei tai o fau ia o sama faina ta ia o le ale to o ia sa fa mtalanga o le au mai ale le paia na fuai paia uma ia e avanga li mai se fa mtalanga i le ta ia o nei ia maloso fu manuia malo langi ma el manatu ma le tonunga ia wa e Malofou mai fa nunga le o le nei ta ia fo ia e ala le fa malolonga ia ala tatou tapa au le langi ia malori so fu manuia ia fatarofa tu foi le fenga runga pa ia le tua ia lo fa pena ona tala fa auto ia I tonu tuli manu e fa haute oni ia fa pe tu lu inga umo le la langi nei tai fo ia maloso fu manuia malole on sai malole fa to ia ile nga luenga le tua ia fi fatalo talo fa tu foi le tino keriso le opaia ma le au pele ia ile nei tae a fau ia malo le tatalo o lau tatalo ia le o lo mawai pea le malosi ia ele au fai ngā ruenga ia manisi foi o platform ma ala ata o lo hapena o na ngā lulua e tua I alo matama whanau o Samoa ia au a lava le longo ina lea o le upu o le malo le tua ia fatalo fatu fo I wo mapa anga grupo Kingdom TV channel nei tai a fo ia I tonu hau te oro nei ia fa petulu inga umo le langi fe alava se tafa nei le langi o e maua mai nei pokolame ia ala ila la tātou lava ngangana ia fatalo fatu ia te oe le uso le tua fine ili ia ili nei tai a fo fatalo fatu fo nei o matua whalenganga pasta ferretti e fa per le friture le tae fo le ai no fo alo ma le ainga ia ma si o matou ainga lotu nei mangele le lo fatu noa ia fa talo fatu ma le nganga fa alo ia te oe ia ine nei tae fo ma lo so fo manuia ia ma lo le langi ma ia aiele manatu ia ole tatu anga isa o lo le tatu mata upu le tae au nei ia nawa e tanga ia ne ye lungo screen ia na wa ye tato tusi o le ruta na fa ia foi pu mo se fa ngata mai foi pu lu spun ma le lua o lona winga
o le chapter le e lua sifulu ma le lua ona verses ia o le a tamu fai e fai atu ese tatou whaamalosi ia i le foi asfou ia vi ia le tua nau atanga ia ne iei nau atu ilunga ia le uru tala e le tentanunga o le chapter muli le o le tusi a Ruta ia o le tala masani nau e si la fia wa loa foi ona e whaalongolongo i le folofoloaine le au whai ngā ruenga pa ia le tua ia le nei tusi ia ma le nei tala ia ele manatu ia o se fe au toi whamanatu i le tine o keriso mai tātou uma le au kerisiano le au pa ia ma le au pele le tae au nei ona o mea na tutupu i tonu o le tala le mantua o umar taimi le e se foi nei au ngā tupulanga o tātou iei vava ai atu i le tala lea o mea na tutupu i le tusi leo Ruta o le alava o lo tutupu i le au ngā tupulanga nei o lo tau soifu ai ia ma o ola i fo ia o lono winga e tā ua tele la lo tātou o maia o le tala lea ma lea fo i tusi se o tātou vava ai le lei lava ho iai po lea se toe whamanatu mo tātou uma ia o alu pele tātou savaringa whaaleanganga ia i le tino nei ia o le a se o fai tau atua la nisi foi upu foi upu ia se whape lima ia ona amata atua ilo le o lau whaasoa le tae au nei ia na ua o e tanga ia ne le urutala fai mai ua le MAPU POASA po ua le malolo POASA pe ese mea le o tupu ia POASA ua le MAPU wai o le upu le ua whaonga atu le urutala o le whaai ua ia le chapter tolu lea na o utala noa atua ia nafi o upu ia na lafo hoi lea e na omi ia Ruta ina ua foi mai Ruta i le melenga kuli ia na omi alu o le mele sa sai ia saito ma a POASA le po le ala ua foi mai lo i le vave au le ala na lafo lo la e le tina upu ia nofo le lei au e te alu i se mea e le MAPU ia POASA i le aso le lei se i longa e whaatau nuu le mea lea le ala ua o maa mai hoi le tae au nei e whai atu esita mai uru tala lea e tau tatai mai e le tala i le chapter 4 lea ala o le au tala roa atu wai neva mai ua le MAPU POASA o lona winga pe ise mea le ua pisi e POASA a tatou nofo ma vava ai voi le tala le taimi le na tala noa i o le po pe o ina le tau ave e lo ua umafau o le ala lea ua le nofo le lei e ia POASA pe ua le MAPU e POASA ina ua malama e le tae au o le aso na soso ai o le pole na luatu ai Ruta i o tala noa ma POASA toe foi mai i le vave au ai usu mai loa la POASA i le kai au po ai le i malama i le fai to o le ai o le nuu saula o ina le na whaatau nuu ai le mea le e fina ngalo pe mana o ai POASA ai o le tato vava ai le tala o le mangaia i o kala foi lea o i kau kei loa ai le nau ho i o POASA ia nau o POASA e whai le mea le pe o se mana onga le ngā luaku ma le ngā luatu ma Ruta ne ua le ngai ase toi va ai o Ruta hoi le kaumakaupo le tu tauanga vale po sao le mea luai au walua ono whaatonunga alonga mara i loa o ia mea uma e le mala mai i Ruta nga omi o le mala mai le ngonu matua e Israel le ala lau whaitau atua ia nai foi upu ia ona paso solo atua le o tatou whaasoa nei tai au mea whai mai ua alu wa e POASA i le whaitutoa o le ai ua nofo ai pauta i le tangata o lo lātou a inga whai atu wai POASA ua alu ane. Le tangata tonu ane ngā kau e POASA ia Ruta. E le tangata e mua atu ia le whatau
whakaso soa koe ia. Le whai mai i le le mataupu le tolu. Le whape a whai e whakau al kangaka lea oi, wale lei. Ai ale ai, ia o te whataua oi. Le whaipu le sfulu tolu i le mataupu e tolu whamai. Nofo pe ia oi i le nei pō, a oi le tae au, a whai o ia matausitama ua le lei. I nā tausitama ia o ia, a le mawhai o ia ona tausitama ia te oe. O te tausitama ia te oe. Whamelo le o le upo le ko inga i le vesle sfufa mata upo e tolu. O loo soifua Iova. I nata o to ia oe se ia au. O upu la ia. Po le tangata leo whai atua ia POASA ia Ruta i le pō. I le mata upu le tolu le vesa furu kolu. Lea lau a makalo i le mata upu e whawhai mai. Ua halu wae POASA i le whaitotoa o le ai ua nofo ai. Whauta i le tangata o lo la tau a inga na whai atu ai POASA ua aluane. Leo kiki loku POASA, leo safari arka ka kongu ale le nga whai i le pō. Ia Ruta, kakala le mua whai al whatau. O POASA e longa lua, pe a le mana o tangata le whatau ia Ruta e whai mana tausitama. Ai a whapea e aluaku whakau e mana o e tangata lea. Le lunga atu o POASA, o lona winga ia, whatau pe ia oi. Wawa ila i le lau whamai, wawa ai atu o POASA, o savali angin kaka lea. O na whai atu le o ia, lele ie, i nā afe mai ia, ma e nofo i le me nei. O na afe ane ai le o ia, ua nofo ai. O le tūmareanga nu o Israelu yaso ia. O le whai koko o le ai, pe o i ngae o mai ai ia ko inga. E kala ngoa ai, ai whai tau le whiopa ia le tua. E ke le mau oise mele ka ufa pe o whawhingi e whai kakala. O whawhingi e ngofo e le mea kala ngoa ai. Ma pepelo e lesi ma kinga ua i, e le pe o le tū la malenga nu o Israelu yaso anga mua. O ai e whai le melea, e whai ka maloloa. E usu po a ka maloloa e whai koa. E ngofo a inga. Ia makala ngoa ai, pe o lako whare whongo le, pe o i le whai tutoa le ai, e whai ia la lako meeting, e whai ia la tau talanoanga, e whai ia lako whaamasingonga. E whai i. Wafo ia le ingi whare whongo i ngā ngapo. Ai pe o i le whai tutoa le ai, o i o mai e whai ia lako whongo, whai ia lako meeting. Lea la ua usu sao a i POASA i. Lea ngai loa e POASA le mea, e ili whare whongo a ko inga o rengu. Mamakai o rengu. Lea la ua usu poa i ai. Nye lo pele i o Ruta ma le awhakanga leisa le ngā lu mga i alwawe au. Ai wholo a kuru ko inga i kua. Ai sea, wala ua i longa ngau. Le ngā laku o le mga o ia Ruta e. Ia ave o ia ma tausitama ia ia. Lea laku wa whai sao ai ai. Longa whanawe lawe. E maa ngai ala mga onga lenga laku ma Ruta. Longa whanawe lawe. Ia POASA. E ia le sika ngaka lai lunga o konga ia. E le mawhailanga oso ku i lunga whaakau luka. Ia ai kia i ngaka e. O lai pito i lunga ia ngai e kokongu. O le whaatu ranganga o mea. Ngei o ai. Peo le tūngā mareanga nguu, le tātou te vai e tonu, au si o tātou atonu, mleanga nuu le, akau ki kelo le whiongpa ia le atua, o kele o mea o nguu ia, nga Israelu masai tā, male nguu le atua, le whai e le kako atonu. Wawai wale, le hafe mai, sawa ngofo i, nga sawa le tangata le nofo i, waila ele si mua POASA le ngofo i, mai. O na awhene le o ia ua nofo. Whai pēlua, ua a ami e ia to e ina o le ai e to se fulu, ua whai atu i ai i nāno nofo ia o tau ile me nei o na lātou no nofo ai lea. Lea la ua ami ko inga rungu.
po ali sili mamakai tangata maululunga le nu e ko sfulu o le ane aka o ko sfulu le tono le fiong pa ia le tua o le aka o gula fongo ai va sfulu ko inga o la le mele la fai o le la o sa ungi a POASA foi le present le manga onga le o sa manga ia ifea I lumo ko inga rungu I lumo fai ko rungu ele o se sia mea e fai e luma I a le ala winga to ina ia o ila ko ia lea o le a moli mau winga ia le mea le o le whaatau le la fai o le wafe mai ko inga ma le tangata o longa a inga ai le malamala ma po le ale mea le manga o e POASA wala inga kope ke le mea POASA kai o sea o le MAPU ko inga ua makua I kaka le whakuor ko inga. Aiwa e kur ko inga au le ke le luka pea koe le kiki. Lea la ua ka vili le mafofau ko inga. Po le ase au wala. La fai hoi le fongo lea. Ongo le mafofau da. Nga le fa mele ko inga. O ke fai ale me ke fai mai. Longa whaara vela. E tangata le lunga kua. A fai la e lea ia o la sau fua I oa. E alu la le kamaloa I. A le wha moe I oa. A le wha moe le tua. A kongo si le fia le tua le loko POASA. E whoringa mai pāwa I le tana le. O lawa I le loko POASA ia Ruta. Pat, e le mele whaara me lawa. O ai. O le kahaka le lunga konga ia. Ko e pāwa le o si mea le whaara me lawa. Ia o kei lo ma mea uma. Ia maua lo ma wharikua o ko inga. Pe o mea nga, pe a kako e tala ne. Lea laua mai loto ina. Whai pula e tolu. Lea laua present lo I ma le mele pe o whai ako. Le mele sau ma POASA. Le sau e mai kongu I. E mori mau oiko inga e ko sifuru. Ia maritangata lea o longa a inga. Ai vai le kaunga e tangata ia o foi leo e ka ua o le uso. Ku sape le whananau mai kulou le mga wai kasi. Ai a whape kasan e ka ua o le uso. O le upu a le ave. Ai whanongo ngi tangata muselemi. O le upu le kuwhanga. Ku sape kasan e ave le upu le o le uso. Ia te tonga whape na koe tato. Fai inga fai lo kasen po lo anko po ka o lo uso. Wai vela ye. Fa mai ona fai atu le o ia le tangata o lola to ainga. O le fasi fanua sai lota uso o eli meleka o le a fatau e Naomi ua foi mai le nu o Moapi. O le ala fa kau fasi fanua. Fasi fanua wai. Fasfangua e meleka. A le la whangau whaatau e Naomi. A e whauringa mai. E o le whangua. E le entaito I lunga ngaia. Le hanga ra kamu whawhingi. A e kirkiro le whangua. O le whangua oi entaito le whangua. Oi auninga. E auna le kamaloa. E le auna se whawhingi se mea se kuro. O le fasfangua e meleka. Le ufa mai ia. Wa mai o le fasfangua o ka uso el meleka. Le la fa ka o mai ka le nga o. O ko vai ia. Le woki. Le woki el meleka o ngar fangua. Ia le la fa ka o lo moku. Wa le ma ngai o le mele pa tato to ma fo fo di tala le. O le ke le ia o le ava ngoa ho le wa le nga o ai ele me foi nga fa ka wangi fo fingi fo mo en taito I lalo ka malolo le wa oki en meleka yo mo api e foi mai o lai lalo le mo en meleka fo mo ele lalo le mo o fo fingi o Naomi ala me le wa ku I le la fa ka ul mai ka le fo mo vai ma ngai o le presenting o le mele I lumo ko inga. Ale mo ko inga. E spuru ko inga.
ia ma le uso o elme le kapolong kasengi le lunga ko ia o tangata ngai mo fai no fa kau a fa kau le a manga wai ave ai ale ai ia pasi mai lalo o eso so o POASA mai vele ia pa me lola ia Foi fa na o fai ane foi o te tau watu ia te oe. Na o fai ane foi o te tau watu ia te oe. Vai lo lelei brother. Leo ka ua koe ia oe. O lo fa pea. I na fa tau wia I luma oe no nofo mai. Ia o la wari ia. O le la fa kau luma I luma ko spulu lea. Nye wo ngofo I luma fai koa. O la ko ia le la moni mau fa kau lea. Ia. Maluma to ina o lo nu a fai e te whaatau wai fai e te whaatau wai o upu ia POASA I longa uso lea po longa anko po longa kasan ina whaatau ia pe a fai e ke mga o wai ai mga o le whangu o ka uso that's good a kau malo lei a fai e te le whaatau lia pe a fai e ke le mga o ia I whangua ina fai mai ia te au ina ia o iloa. Kasi la le mea pe se mystery le I. A ele manga o le whangua. Ia e kau mai a kia. Pe a fai ke le manga o le whangua. Tawange e kango wha kau le whangua isis. E au ngoa malo iloa. Kau mai a kia. Ma ngai ia. Fai ngoa fia ia le mea le ua. Leua mai pe o se aka o se whamasinonga. O se case o le leua mai lumorangu. Mai se ao le I mato ina maku kuorangu. O ra kouia le mori mawinga me le na fai I le aso le. But it's early in the morning. O le kae ao ai sea, le anga o le malolo o le MAPU POASA. Ua sa ili solo POASA I se au wala. Ai ele mystery le kuor whangua. Ele mea lilo le kua I whangua, whakaunga o whangua. Nga le whamai, o la whakau e whingi ngofukanga le whangua o kakous. O whengi mea wape. Le rope o mara whakau solo o matupi. Ia ele whape ngā mea I utaia mea kakongu. O ele o kako ainga e lalo le ngoa o kamalo. E lalo le ngoa o kange. Ele skara ele isara elu masai kama. I lalo se ngō se whawhingi. Nā woki ka uso le e alonga ngō I. Ari whaupunga lele. Lele la whakau e silo makua lele e whingi ngofukangi e lele. Ia. Whalongo welai. Ia. Whai mai lola ia. Whai mai lola ia. Ina whatawi luma ia. Awale ai, se tasi e mua ia te oe I le whatau, o au foi o te au pito atu ia te oe, o na whai mai lea o ia o te whatau lava, o le kari lea kanka. Ia, that's all right, brother. Lea lau whakaua le paswhangoa e meleka. O ke pole lea lau whakaua. Ai ki kilo le mele nga present mua o le maka upu lea, le nga avenga o lea, le nga avenga o le whamua. Ai o le si va enga le u koe sui aku le u koe whapopo aku. Le nga le u maria ia le uso po le kasen po ai o POASA whakau whangua lea. Le whangua la uso en meleka. Le u maria. Le u whai aku lofa mai lor tangata. Ia. O ke whakau al whangua en meleka. Ai ke inga wa oso ku lo le si va enga o le maka upu lea. Lewa koe ku waku e POASA I luma ko inga marakanga lea. O ila nga sui e lo marakani rangaka. Si ka kua alongo na I. Whai mai. Whai pa solima. Wa whai atu POASA o le aso e te whaatau wai le whanua mai le 5 o na umi. E te whaatau foi nai ia Ruta le whawhine mo api. Le a wā a le ua oti. E whaatu mau waile I ngoa o le ua oti I lona tofi. Le ala oso ko lo marvaenga longa lua o le whangua. Le ua I oe mai ngō whakul whangua. E le ka ua ia Ruta I vaenga mua le ua I oe mai. A le ua ke ia
Ia ko sionga kasen polo longa uso le ko oso ko vaenga le. O le aso e ke whakaua, e whangua me le lima o ngā omi. E ke whakaua e whai ma ruta le mo hapi. Ko wharongo ora e le mele. Lewa koe kuaku lunga risi vaenga o le, o le makau. I oe mai le mea mua mua. Ai laku lo mare vaenga longa lua le, si o kako whalongo la po le tali e tangata le. I oe, wale lei, o la whakaua whangua o kausu. Ai koe sui e kulo i mare vaenga le, si ka whalongo la po le tali e tangata le ngapai. Au le uma mori mau ko inga. Ko spuru. Ia, ona fai mai le, foi pulai ona fai mai lea o le tangata o le ainga, le o kari marikanga lea. O te le ma whaatau wai mou, ne i o whaaleanga i lo tofi, ia e whaatau mo oe le whanua, a wā o te le ma fai ona whaatau. Wai vai le mea lewa, lewa kupu, i lewa musu kaka. O lewa musu kaka alenga i oe mua mai. Ia ang i whamasingonga fo le whai o ngā pōngi, e rawinga kaung whai pui. Kau wa kongi i sela. Aisia, lenga i oe mua. A lewa koe laku resi waenga o le whakau. A lewa kike e mai le mga oe, alanga i o mua. O le mea kaunga i awa i o loi o, ia i o i. Kaunga i o i e whakau ma ruta. Whakau whangua, o longa whakau anga o ruta. Wa pe o le mea, o le mystery le mea le e waku i e POASA i le keisi lea. I longa uso lea, po longa kasenge, po longa ango lea. I luma ko inga rungu e mori mauai, i le whakaunga o le whangua. Lewe e lenga ngā koe la masikengi o ruta i koi. Wa ke i las ko inga, uso, o le aso e ke whakaua e le whangua. Kora ka uso e meleka mai anga omi. O le aso wharenga wa e whakaua e mauruta le mo api. Musu ra! Tole. Kele lopo la me o ringa musu. Ya, vi ele tua nita au. O le mea, o le mystery foi le mea le i. Lenga o fai tau foi le fionga pa ia le tua. Te lor tangata le ua musu e. Le ua musu e whaatau whanua. Foi lea. Foi mai. O te le ma whaatau foi. E o ke le mga oi. O na whai mai lea o le tangata o le ainga. Ka lenga i o mumua. O te le ma whaatau wai mau. Ne i o whaaleanga i lo tofi. Ia e whaatau mo o ele whanua. Ke lon me le whaperi tangata ia. O tangata po i e, o kange po i e le whaiangia lako wawa. Le toinga tangata e tangata le. E le whaia mua asong ko rua. O le mea lea. O le ka fiofi e ale tangata lea. I longa ku le iei e le whaia ia sanga whapoiponga. E le whaia song ko rua. Leanga o lea. Leanga o ia. O ia o le ulu matua. O le ulu matua. O le tangata lea. Nga ke pū lea ma mea o le ainga i le nganu. Wa Israel. E le ngaka inga le whai o sona ainga. O lai kau pou kumalo. E musular ka malo e whaaleanga nga ia. Ia ruta, lenga o luka, sa whai mua lang kangi. Sa ngofo mua malakari o el mereka. Sa ngofo mua malonga. Ai kirkilo kur ka malo el mele la whai. Ar whangua. Ele o se whangua o ia o le whangua o tangata o lono nga inga. Ala i mea ko kingo ar kakare. Ele ko kingo pakingo ia. Le mea nga le whamarita malo i. Ea, ele ma whai o nga. Mangai o pur ka malo. O ele ma whai o na ia o longa kofi. Ele ma whai o na ia ele ma whai nga whaakau. Ele ma whai o ia whaalea o nga lo tofi. O le kofi o lea. O le kofi o le unu makua. Ma ele pakingo
pakingo ia ngai wa le lea ele se ele o ia o le ele o longa kausonga o ele meleka o tangata o lona ainga o ele pakingo o tangata lea o le meanga le mangu ele kanka lea leanga o ia e pule ai mea tō tino anga ia lua o le tangata ele whaia mua sonko o lua ele pisi le tangata lea i le mea o le whai ainga mo le mun lua kilo kua tangata lea o le whoringa mai anga whaakaua le whangua o le la angofo le whawhingi whai mua lonko o lua o ia ele whaia mua sonko o lua le mea kongu lea le kupu i kala le ele manga o tangata le whaakaua lea ia longa kofi whaakaua lea nga ia ma nga ia kele whawhikiro ele whaingo whaakaua o kele manga whaalea ngalo tofi lo kofi o leo makua i mea ko kingo e pakingo ia ke au o lea la wharinga mai o lea la o se i le mele ne whaswhangua leo la ka o tangata o la kako ainga whaswhangua el meleka ia lea la koe momongo mai maruta i kua i au e whai moso ko lu I'm still clean, I'm a good man kele manga ona e whaalea ngalo kofi ia i le kengi whai mua lonko o lua sei 𝚟𝚑𝚎𝚘𝚎 le kai au ngi ele whapela o whai atu whapelea lea o se kala manga ia ke ea o awina i tato whai foi o e ngofo whapenga o e se kala vau po skama ngofo whalei kausi whalei oi ai whalei oi ia whai foi e fie whai sa wainga ia lan me ku oi o le matango fie o le kala le ka wha mana mako o ngore mele nkupui le MAPU o le kako POASA oso aku o avela venga ka malo le keisi le nga kele ka ua ia Ruta le kemi mua a le kemi longa lua lenga wa kali mai e sionga uso le po kasen po le anko ia wale ia e ko mo mongo aku lo le ia ko inga maruta ia pa musu le asa wa ongo le me motato ma ia kele ma ia kele le MAPU o POASA fai vo ele MAPU me va pera ia fai falei ia pepa skenkiki ngai ia mosang ngofo mau ngi New Zealand wa kilo le ngofo a Ruta i Kongo o petele e mai liko ele kusa markula fong ia le foringa mai o le la mangu ia POASA le o pisi solo le MAPU solo POASA kai au le le kau whaingor keisi le ma kau au mai ko ingor ngu ia ma siong kasenge le pea polonga anko ia kato faso solo mai lo le ila lo pa mai la wa fai atu POASA o le aso ia le o mo fa makara mo apile va ale uoti o le mafo anga le ngaringa ave papel mele pa mai e fa atu ma waile ngo o le uoti ilona tofi waile ngor kakale wo ke onga le kofi o ma longa ele me fai ngalu le ya Naomi le anga o le kama fingi ele me fai nga le skala ingi ele me ngi o kinga se kulo ngi eso ele anga nu le o ke ele fai ku ya o sa mo nga e me fai anga le skala ele o ka ko ku ila lo o tina me va penga ia le ala o le mafo anga kongu ale ringa nga manga o ia POASA ia fa tau le fangua fa kau ko ai maskenge o Ruta e la kiki kengere o ke longa e le kausu esa ngofo mau i pea ia ina fatu mau waile ngoa o le woti ilona tofu ia ona fai mai lea o le tangata o le ainga o te le mafatau ai mo nei o fa leanga i lo tofi i fa kau maoi e fa tau mo e fanua POASA fa kau mo e fe se aka POASA kai minga
Ngoinga I lopenga oso ma paki ko inga kaiminga. Awa o te le mawhai o na whātaulia. O le nei, le masani Israelu ana mua, I le whātau mai, ma whātau atu, e wha mau wai mea uma. Ua tatala e le tasi tangata lo na se vai, ua watu I le tasi, o le tu lava lea Israelu, ua whai mai le tangata o lola tau ainga I a POASA, whaauta ia mo oe, whaatau ia mo oe. O na tatala ai lea e ia o lona se vai, o na whai atu leo POASA I to I ina male nuu uma, o mori mau o tau I le aso nei. O whaatau mea uma, sai a Elimeleka, ma mea uma sai a Kiliona ma maalona, mai le 5 o Naomi. O Ruta foi, le whawhine mo api lea, le a wā maalona, o whaatau ia te ia e whai mau wawa. Ko aila ia. O lean mera o whai, lewa saingi pepa. Lewa saingi tio. O lean mera whai, sa whai asonga mua. E ka kala se vai nga wakula ia. Ia o nge yonga po, ia uma saingi lo suafa malo ngoa. I meu whangua me whapenga, I leo ngā kupulanga nge o ngako ia. O aso nga mua whaingo fia ia. Nga umai ka ngoa ka kala lo se vai ia. Prana, whakau ma oi, wa upu ngā lepa i. Whakau ma oi. Nanga walu kai au e pisi solo. E pol mele le kere MAPU i nge o ia whakau ma oi, se vai na. Uma. Na lan mele fa mai POASA I. O mori mau o ko ma raso nge o ko inga le o ko mori mau. Ndia fa merka malo. O le mai o mori mau o tau raso nei. O whaatau mea uma. Sai a Elimeleka o whakau e ka malo mea uma. Ma mea uma sai a Kiliona. Ma mea uma sai a maalona. Nai le 5 o Naomi. Mea uma. A Elimeleka marang whangau. Lea sai le 5 o ngau. Wala ki mangu e milion ea ilo mkua le. Pea nga whaakau e kakala. Mai wela ie. Leo ka mai ia le moe le o POASA. Ma le malolo le o POASA le aso le. Pisi o ko inga so le a. Wa le uange ama kakangi ke fongi ko inga o POASA le aso le a. O Ruta foi le fafine mo api. Le a wā maalona ua o whaatau ia te ia e whai ma ua wā. E whaatu mawele ngoa o le uoti ilona tofi. Whaku mawele ni ngoa. O le ngoa le la whaku mau il merea. O le ngoa maalonga. Aisea, langa ngofu Ruta. Le ala la ku mau wala le ngoa o maalonga il whangua le. Nanga le woki. Onga o langa wā le ua. Le ua ngofu martangata o lona ai. Polonga ka senge polonga angu. Lenga ka ua ka mai e aso ia oso. Ole me malia la le ua. Ole ua ye ua fai mai tangata o masai le fai tutoa. A toa mato ina o mori mau lava ia I mato. Ia a vea I ova le nefa fine. Ole a alu ilo a inga pei o rasela malea. Sa ia ati ia ele a ingo o Israelu. Ia malosi e farata, ma ia vi ia oi pertele e ma ia ve foilo a inga peo le a inga o faresa, na whanau mai e tā mara ia yuta, nai le whanau e foa I mai e Iova ia te oi lene teine, ma ia kele upu. Leo ko whamanguia mai ngu, whamanguia mai ko inga. Ia Ruta ma POASA. Saurora I lalo fai po suko, fai mai. Ua ave POASA ia Ruta, ua fai mana wa, ua alu atu foi o ia te ia, o na tō ai le o ia I le pule ai ova. Oe vai Ngā uma saingi pepa o whangua fai mea uma pā mara whapiponga. Kai whapea ngā rea ka rea kupu ngai mea. O wheme sa wiri kengi rea mo api. Aka ki kilo sa iwhonga ngai. E ia me whapea le tupu.
Whaka hoi e kenge mai o, ele whapenga o kaku Samoa. E whia mai tono nei atunu e whia ngofo mau. O le awala le lau ki whai. E hui le awala malamalama. Hui le awala malamalama ma le, kai peo le awala le. Ni whengo whia anga. Ma mau sau whapoiponga, mau isau ngofo mau ni tunu o kaku ngofo mau. Ia ai aua le ui awala hoi awala ele lea ma awala palpala. Ia whakamin milo a nganga maua o ele imi koisen. Ia e koe fo ilo Samoa awa ai umar whai pepa o kupe. Ia whamailo lea. Ua o te whihala kiki he i le whaswhai kaulea. Whamai o le pule ai e ova. Wai. O na tō ai le o ia i le pule ai o. Wase o kaunga la kiki i le whaswhai kaulea. O le mele pa kakiri kilo i e. O le vesili. O le ani menga le ko i le whawhinge i o ia malong. Pea vesili ke lenga pa kakiri kilo le mele. Ua lewa ke lenga ngofo i o malong o marwhinge e le tō whinge. Ai aka kilo le fiong pa ia le tua mare kula fongo. Lenga mai le mu. I lo ua mafofau mala ua ai. O i kongua le mafuai, ngale mafuai. Ngale kōr whawhingi au i moapi. Lenga ngofo e moapi le ngofo i. I pete le ema. E mafua mai sea. Kau ke le ilo. Penga whai po o pol whai po i ponga le mo whai i. Pele ai. Mana tua ese anga nguo i Israelu. Mana anga nguo moapi. Whawhenga kupunga mai ka ngaka moapi ma ka ngaka amoni. Nga kupunga mai awala ele lea. Awala pongisa, awala makanga. Ele kusa mana anga nguo i Israelu. Leo ngai whalongo e lea. Leo whai poipo. Leo whai poipo POASA ma. Alea lea. Whawhenga kupunga nguo i o moapi ma amoni. Ia ngā malama i le whianga pa ia le tua. Le kupunga mo api ma amoni. Ia ngā ki malama, ia ngā ki whaikau le whianga pa ia le tua. O le kama, malanga whangau kenge. Ngā koe whanga ngau ia loka kenge. E leo ka ua mai le whianga pa ia le tua po o ingo kenge. Pau a ia ingo ka ngaka. O la kama, o mo api ma amoni. Ngā whai ingo ia kenge ia. A he leo ka ua mai la ingo po o ila ingo. O ai la kama, o ai kama mo api mamoni, o roka. Le kama o la kinga, kau ke lei loa la, le mele nga whai o, pe nga whai poipo, pe nga whawhea, pe nga ngofo wha pauli uri. E wha mai ale atu o inga o mai i ngu whawhari, auangi o ko a veo ko a kari o la ko a whingi. Auangi o ko a mai o la ko a whingi mo o ko a kari. Vai e. Se furu kau sanga ngofo o ele ko whingi. A le o mai i. Le o mau ala ngofo mau. Mau ala sikisengi. Mau ala whapoiponga kōroa. A le whamere whasifai kau. O le pule ai oba. Ko wa ai lai e. Inga mele ngare ko mau spanga o. Nanga ele finangalo e au le ko Israel. A le o paka ko wawa ai e le mangai o le mele kupui. O le mangai o le ora. I le o langa ma le ngofo ai o ruta i kokongo i Israelu. Le ala. Ai sea, langa le ngofo whafonga ai o warakana le ngofo i le awala. E whailo akua mau akua. E whailo nguu mau nguu. O le me ke halu i o ke halu i o le me ke oki i o ke oki ai. Nga o le oki e mwhainga whaakeke a ka ua. Ngā omi. Ma whawhawhonga i le atua i o. Ngā sila i le atua le loko o le whawhinga inge o ruta. Saua e le loa se mea kasi. E le malamalama le tū male nganu ufa Israel. E le se si e masangi ai. E o i le ngangana. Anan mele o kupui. E lala kala po sang whai o le ke mua. Ia kokongi i o vai ake oi. Ia waku e le atua o Israelu se kau i kele. Inga ua e sau. E ke wha maua lalo i lalo apa au o le akua Israelu le ngu kele i loa ngabua. O le kaimi mua le whako awa ai Ruta i.
le mea ka o petele ema ma le nguu e ka o le nguu Israel le nga wa ko si lo makua mas ko inga mga ikama ia la wo kewi o na le wo sau e kuri kuri manguia o fafinge fi fa ku ai le ku Israel o fafinge fi fa nguu le nguu Israel e fi oki ai le ai ma se Malofou Ruta ko vivo al me le wo e fai umar kala kele kanka fa pele o le pule e ova a fai fo ese ki ngā o maka mai tai aunde e le manguia o ese mea fa pe ongo sai le anga o le mea na ngā pe un kako fai kau tala le o le me pule e le kua o le me pule e ova langa wa ungo wa se unwa li le levanga ngofo e le se panga ova mar se fulu mon kupu ka usanga ngofo e le se panga ako ke lola lo ke minga a fo ai mai le tuol fa ngau le ungali le pe ko fa e pe ko lima la fa ngau ke mi a vi ia le tu au ke va ai ku lo le sa fa ngau ki ai lo fi elu e solo fa le si ko lua kau si fa le e se a le nga le wo fa poipo le wa ku fa kasia o lua wa ve o lu mo kingo kasi wa pa ia le moenga wa kasi o lua wa le ko lua o lua wa kasi o lua i lumo le tua le wa umanga lua fa pa ia wa me le kupui kau ke le lope mo fa fenga fa pe ponga le fa yo ai o le mena nga ia pe kau ke le lo fa pe fa po ipo pe le ai pa wa le me le kau ke lo le fa ko fa po ipo yu ile kala kus e kau ke le lo po lan men kupui yo pa wale pule fa me nga fai ava yo ai le fa me nga fai poi yo ko wa ai ele ma kau kia o le upo le ko man me le a fi mai ko i o le pule ai ova ne mele o le fa manguia mai o le ko ya o ele ke mai mo mai e ala i tangata o le tua fo ai tangata o le ko e pule fina ngalo ale atua or kausanga ngeye e fa manguia ya o fa manguia o la kala le angelu fa ya sawa o le kai mi fa pe ngei le kausanga le e ki sapa pai ai e se kama fa ya aper amun saltu le aso fa pe ngei le kausanga le e ki sapa pai ai se kama ngakau ko wa ai o le pule ko wa ya hana o le pule e ova o le pule e ova ngale fa nga woi hana ai nga o ai le kai mo fina ngalo ova le tu o Israel we fa manguia ya hana o fa manguia ile nga Samuel ura se kama hana le ka mo ko le fio pa ia le tu pe ko lu e kenge ko lu kama ese mai ya Samuel o mai fa kani le taimi o le tu o mo sai le taimi o le tu awo ke haru ki ya ilo ko lu o ia io e foi ma alela e mori maule nga pa ia o pure nga fa ia kurtanga tole tua pe mai pe makiva pe malolo pe ala ngalo io pe pelo ta fe me le oi yo e haru ki o ai ku o le vanga lu mo foi le ko mo spa o sai se o sai o le pure io va ai fai kau la fia mo pa ia le tua ke le fingi fa penga le kongi ai sa fa kalia sa o sa ia o ngi pe o sara ka mo fa o sor ko inga halu ya hakai ya heiga o ke fa penga o sa na ye te mi o le tu ia vi ia le tu fa so solo mai lo le lalo fa mai wo fai mai fa fine ya Naomi fa tai ya yova ina ua ia fai atu o le nei aso e tasi e au ngai i lo ainga vi ia le ngo Israelu ia salo le la papupu atu wa umanga fai kawar kana le ua vaila ia nyela fe mai pa mai ua tango Naomi le tamo ua tu i lona fata matausi a te ia o fafine e na tua oi mai ia ua la tau fa i ngoi a te ia ua fa nau mai se tama ia Naomi
ua lātou whaingoa ia te ia o peta. Ma ere ngor kama. O le tamā o ia o Iese, o le tamā o Tāvita. Ko waila ia. O Ruta la. O lea. O le grandmother o ai. O ka vika. Pea ka kilo le tupu o Tāvita. Pea o ngawhai a kua ngafi. O le whawhinge ngā sā ili manguia. Ngā kau kua ma le whamaongi. E fia oki I le ngu o le atua. A o lea laua. Le ua au longa ngawhai kupu. Le ngata I a Tāvita. E lua kua e le ngawha o Tāvita ma le ngawha yuka. Se ia kaua I le tupu o tupu. Oi, o le tātou ali I o Iesu Keriso. Makowa aila I le mātang o fi. Ia, o le nā. O le ngafa le nei o whāresa, na whānau e whāresa o Esarona, na whānau e Esarona Rama, na whānau e Rama o Aminatapu, na whānau e Aminatapu o Naasona, na whānau e Naasona o Salemona, na whānau e Salemona o POASA, na whānau e POASA o Opeta, na whānau e Opeta o Iese, na whānau e Iese o Tāvita. Ko waila I. Le laka ke whāngau e Ruta I ai. Ia POASA, whānau e POASA whānau e POASA o Opeta, whānau e Opeta o Iese, whānau lo e Iese o Tāvita. Ale ngā maka mai I a POASA. Kasi rua korfa. O ka vika le aki kilo la I. Pei o le great grandson o Ruta ia le kupu o ka vika. Alu lala ngā whaikau ia Iesu. Amu ia Ruta. Samo, o ka kupu o ka rame ngā nita. Anga le lei atu ia le anga pa ia o le atua. Mo oi. Ma tātou umari tae au nei. Ia I le tala nei pei o le tātou whaalongolongo ia I le nei tae au. E le manatu o le whaangata mai I le tātou porokalame ona o le tātou taimi. Tātou tatalo. I o mai le tua o le mātou tamā. O mai e nei le ngā ruenga I le mai a lau o auna. Le iero mātou atua ngā pai o talo I lau o fio. Ia whamalamalama atili ni nei mata upu I ai o finangalo maloto. Ia o tangata. Ia maise o lau e kāle sia kewisiano o le mātou atua. Awa mātou taritonu o lo iai fe au tā ua o lo titonu o nei tala. E whamanatu mai e te mātou le tino Keriso. I aso ua mātou I nei. Mala mātou sāwaringa o mātou atua. Ia o se upu o tau tala e o le tusa malau whaafonga ta māwha ma ngalo mai au. I upu o tau tala iei o le tusa malau whaafonga o mātou atua. Ia whamanuia nei ala leo, whamanuia sunga le li pule. Ia ono nei au nanga o mātou atua. Talo whamanuia hoi le au whainga ruenga au auna. O lo auto wa mai e so. Ia nei mata upu ma nei whaso e nei aso. Ina ia tele ma mau alunga ai se vi inga o lau fio. Ia vi ia ma vi ia oi nei. E o atu I le whaavau lava. Ono Iesu. Amene. Ma amene. Ia mai a te au nei. Leatinuu Malofou Mafulu. Ia o te whato whaatu Samoa. Ia I nei tu lau reso. Tō whaso I fua. Samoa. Patalo fatu I lau mai oanga Samoa ene nei tu lau leaso. I o paia whale tala le lei. I o mamalu whale tunu tainane o mamalu whale malo. A le nei wha manuianga he wha singotonu lava I le nei wha la puputonga po le nei company fau ua whatuina e tau o le alia tours. Ona ua iai le wha moe latou te tāpena ina tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whata whao de lalolangi ato ai me se ai e fito I tonu la lato o nanga I le nupa ia Ierusalema po Israelu. Vea nei ava no tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali toa,
He ua tea pola tei whafosi, o le ministau whaatoanga ma whainga whaiva e momoli atuai whaamanuianga i la o tautau ma whainga. O Yerusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua, ma o i e tau nuu ma i ai tuli inga o le lalolangi i le tala whasolopito. Ma o te matua i o lango ina la o tautau ma whainga. Ina ia manuia, ma maua i lato uma o e o la malanga siasi ma malanga mai moa i le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma i le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou teritonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nuupa ia Yerusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo iai i le tausanga ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanui atu le tau mawhainga ai lato uma o e o la atau aveina ma puleina ma whaafoeina le Leatinuu ina ia manuia la o tau mawhainga. Whamoi le atua ma i o tau manatua o lo o iai le whengainga Samoa ma Yerusalema le nupa ia. Whengainga le atua o te whamanuia ia i lato e whamanuia i lo nu. Mai o te whamalaia fo ia i lato o e whetu i lo nu. Yerusalema i o i mata o le atua i le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola i le atua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le atua. Ina ua malanga i lato na whaatau nuu ina le malanga i kanana. Ia manuia lo tau wha moe, a Leatinuu, ma ia lo whangia le atua, ia whaatau nuu fuafanga uma, wa utau tāpenanga ina i le nei au nanga tāua. Wha manuia le atua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Leatinuu for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Leatinuu and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, Leatinuu, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. Leatinuu is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you through
be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people, and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill, Via Dolorosa Street, and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David 𝗚𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo. And I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.